Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Bekatul TV. Ini nih tempatnya tuh. Tempat nongkrongannya di sini hanya di Dharma Wangsa Resident. Ini apaan sih, Mbak, ini? Ini namanya bekas orang. Sisa. Iya, kalau sisa bekas orang kan. Sekarang mah kita makan sambil dengerin akustika. Betul. Nyaman sekali di sini ya, Mbak ya? Iya. Eh, Buat warga Bekatul nih yang kitaran Tambun Utara, nih pada datang kemari nih di food court Dharma Wangsa di samping Water Place ya? Water Place. Nah, terus juga yang pada mau usaha tuh masih ada tuh. Masih kosong. Kosong Bro. masih ada. Ayo. Daftarkan diri. Pokoknya Enakan dijamin pokoknya, Mak. enak tempatnya di sini, rame ongkoh. Iya, enakan.